Абон нӕ республикӕйы скъоладзаутӕ ӕнӕниз царды уаджы тыххӕй цы зонынц, уый сбӕлвырд кодтой теоретикон ӕмӕ практикон ӕгъдауӕй. Дӕс алыгъуызон хӕслӕвӕрд ахуырдзаутӕн бацӕттӕ кодтой бархион дохтыртӕ. Ӕдӕппӕтӕй дзы нӕ республикӕйы районтӕй бацархайдтой 105 адӕймаджы. Скъоладзауты адих кодтой къордтыл ӕмӕ алы конкурсы кӕронбӕттӕн дӕр истой баллтӕ. Хӕслӕвӕрдтӕ алыгъуызон уыдысты ӕмӕ хъазт цымыдисаг рауад. Зӕгъӕм, сӕ иуы архайджытӕ хъуамӕ алыгъуызон миниуджытӕм гӕсгӕ сбӕрӕг кодтаиккой, цӕмӕй рынчын уа адӕймаг, уый. Квесты аразджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, хъуамӕ сывӕллӕттӕ зоной, адӕймагмӕ цы фӕстиуджытӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, йе нӕниздзинадмӕ куы нӕ зила, уӕд. Ам скъоладзаутӕ вдисынц дыууӕ адӕймаджы. Иу адӕймаг йӕ цардыл хъуыды кӕны, спортӕй архайы, иннӕ адӕймаг йӕ цардыл нӕ хъуыды кӕны. Ацы квест ис дӕс задание. Алы заданийы тыххӕй дӕттынц баллтӕ. Кӕцы командӕ хуыздӕр равдиса йӕхи, уыцы командӕн дӕттынц фылдӕр баллтӕ. Базыдтон бирӕ ног абон, бирӕ ног адӕмимӕ базонгӕ дӕн. Фӕцыди тынг мӕ зӕрдӕмӕ мӕм кӕсы. Мӕ зӕрдӕйы ацы бон бирӕ уыдзӕн. Тынгдӕр мын фӕцыди уыцы заданитӕ, кӕцытӕ уыдысты баст спортимӕ. Мах лӕууыдыстӕм планкӕйы, мах бадтыстӕм, кодтам приседанитӕ.